والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Аллагьасул рукъзал, мажгитал гӀуцӀулелго, гьел мажгитал рала, мажгитал гӀуцӀула Аллагьасдаги божарал, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъурал ва божарал гӀадамаз. Диналъул вацал, нилъеца цо моцӀалъ цебе гӀадин бакка-бахъи гьабун букӀана, доб авал мажгит баялда хурхун гьабизе бугеб марафоналъул, гьабизе бугеб садакъаялъул. Кинниги Аллагьасул цо хӀукму-къадар къотӀиялде щвечӀого щибниги жо лъугьунарелъул, кинго гьабун лъугьинчӀо доб марафон. Дида гьанир ракӀалде кколеб буго, добе садакъа гьабизе къваригӀарал чагӀазе, садакъа гьабизе бокьарал чагӀазе хиралъи, кири дагьабги цӀикӀкӀине, гьаб хирияб Ражаб моцӀ бачӀинегӀан нахъе бахъани БетӀергьанасилан абун. Гьединлъидал жакъа дие бокьун буго гьеб мажгит баялда хурхун батананиги, мажгиталъул хиралъи батананиги, гьеб мажгиталда хурханщинаб жоялъул Аллагьасда аскӀоб бугеб даражаги, Аллагьасда аскӀоб бугеб гьелъул хиралъиги, гьелъул хӀакъалъулъ бицен гьабизе. Мажгит ккола, диналъул вацал, Аллагьасул рукъ. Гьеб кӀиго рагӀиялъ нилъее гӀей гьабула, гьелъул хиралъи бицинчӀонаниги. Аллагьасул рукъ абураб мехалъ, нилъеда бичӀчӀулеб буго, я ГӀалил гуро, я ГӀумарил гуро, лъилниги рукъ гуро, Аллагьасул рукъ. Гьелъ нилъеда бичӀчӀула гьеб рукъалъул, гьеб мажгиталъул Аллагьасда аскӀоб бугеб даражаги, гьелъул Аллагьасда аскӀоб бугеб хиралъиги. Цинги гьедин букӀиналъ, нилъеда, нилъ тарихалде раккараб заманалъ, дов авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Маккаялдасан Мадинаялде гьижра гьабун къватӀиве вахъараб мехалъ, гъос хӀатта жеги Мадинаялде щвелалдецин нухда мажгит бана. Дос тӀоцебе бана Масжиду Къуба абулеб мажгит. Хадуб щвана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Мадинаялде. Мадинаялде щвараб заманалъги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, живго жанив вукӀинеб рукъалъул ургъел гьабичӀо дос. Жиндирго рукъ баялда тӀад пикру хӀалтӀичӀо аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Аварагас ургъел гьабуна, аварагасул пикруги хӀалтӀана тӀоцебе Мадинаялде щварабго мажгит базе. Живго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀана чияр рокъов. Нилъеда лъала авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, вукӀана рокъов Абу Айюб ал-Ансари абулев сахӀабиясул, мажгит бан бахъинегӀан. Гьелдалъун аварагас нилъеда, жиндир умматалда бичӀчӀизабураб кинниги буго. Цинги жиндирго рукъ гьечӀогогицин, ай рукъ жиндирго рукъалдасангицин цӀикӀкӀун кӀвар гьабизе ккей мажгит букӀиналде. Гьанже шаргӀалъул хӀукму щиб бугеб? Росулъ мажгит гьечӀони, росу хӀакъикъи ккола, киналго цадахъ мунагьалде ккола. ЦохӀо чияс банги, цинги жамагӀатго бахун бананиги, мажгит банани, киназдаго хӀакъи тӀаса ккола, киналго хӀакъикъила рорчӀула. Амма бан гьечӀонани, кодо гъурущ бугогицин, цохӀо гъурущ бугогицин хӀакъикъи ккола мажгит базегӀан заманалъ. Гьелдаго релълъараб буго хӀукму авал мажгиталъулги. Цинги аслияб мажгиталде, ай жиндилъ рузман балеб мажгиталде жамагӀаталъул чагӀазе рачӀинеги рикӀкӀалъулеб бугонани, рикӀкӀадаб букӀиналъ гьезухъан жамагӀат гьабун как бачӀоги хутӀулеб бугонани, гьеб мехалъги фардлу кифаят ккола, гьел жамагӀат гьабун как базе унеб хӀалалъ аскӀоб гӀагарда авалалда мажгит букӀинаби ккола фардлу кифаят. Ай нахъеги гъолъул магӀна, цохӀо чияс бананиги, банги тӀаса кколеб, бокьани жамагӀаталъ бананиги бан тӀаса кколеб, лъихӀицаги бачӀого хутӀанани кинабго хӀакъикъи кколеб жо ккола гьебги. Цинги хадусеб иргаялда мажгит, диналъул вацал, гьеб бугоха, жинда жанисан дов аварагас додигӀан цӀакъ цӀикӀкӀун кӀвар щай кьураб доб мажгит баялде Мадинаялде щварабго. Мажгит буго жинда жанисан ислам, дин къватӀибе кьолеб бакӀ. Исламалъул хӀукму къватӀибе кьолеб бакӀ буго мажгит. Ва гьединго Нилъеда лъала бищун хирияб гӀибадат, хайру мавдугӀин буго какил хӀакъалъулъ бицун хӀадисалда. Бищунго Аллагьас рихьизарулел гӀибадатазул бищун хирияб гӀибадат, гьеб бугила как. Как жинда жаниб байин абун, жинда жаниб банани, хасаб хиралъи тӀадеги цӀикӀкӀин абун, гьеб кьураб бакӀ буго мажгит. Гьелъинги гьеб мажгиталда хурханщинаб жоялъул хиралъи кутакаб буго, хиралъи кӀудияб буго, диналъул вацал. Цо хӀадисалда аварагас абулеб буго, Бухариясги Муслимицаги бицараб кьучӀаб хӀадисалда: «Ман бана лиллагьи гӀазза ва жалла масжидан», щив чи вугонигила жинца Аллагьасе гӀололъун мажгит барав, жибги хӀанчӀил рукъ гӀанасенги гӀанасеб гьитӀинаб. Ну, хӀакъаб жо буго, бичӀчӀулеб жо буго, хӀанчӀил рукъ гӀанасеб мажгит букӀунаро, гьениб жаниб какги баларо. Гъолалъун аварагас бичӀчӀизабулаго гьедигӀанги гьитӀинаб мажгит жинца банани, «Баналлагьу лагьу байтан фил жанна», Аллагьас гьесие базе буго алжаналъуб рукъ. Рукъ базе буго алжаналъуб. Гьанже хӀадисалъе шархӀ гьабулаго, хӀадисалъе комментарий гьабулаго абулеб буго гӀалимзабаз: къотӀи кьун бугелъул Аллагьас гъосие алжаналъул рукъ базе. Рукъги алжаналда бан, гъов чиги алжаналде вачинчӀого, алжаналдеги витӀичӀого, гьеб жо Аллагьас толарила. Рукъ бан бугищ Аллагьас гъосие алжаналъуб? Гъов рукъ бараб бугила гьав гъов жанив чӀезе вукӀине. Гьединго гӀалимзабаз абулеб буго, шархӀ гьабулаго, гьале гурищила нилъее, цебелъун буго гурила майила абун алжаналъул рукъ босизе. Диналъул вацал, цебелъун буго нилъеда майила абун дуниялалъул рокъого, гьале босе алжаналъул дуего рукъ. Бай дуего алжаналъул рукъ абун абулеб гӀадин буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги гьеб мажгит баялда хурхун, гӀажаибал хиралъаб къисаби руго, гӀажаибал бицинал рачӀун руго тарихалда жанир. Дов аварагас бана мажгит, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, долдаса нахъе жакъа къо щвезегӀан нилъеда лъалаха нус-нус азар ратулел мажгитал ран ракьалда тӀад. Цинги гьеб мажгиталъул къисаби батӀи-батӀиял руго, гӀемерал руго. Цинги дидани ккола цо къокъаб заманалда жаниб, гьаб Дагъистаналдаги гьагъаб кӀудияб мажгит балаго, кӀуди-кӀудиял нахъе тарихалъе Дагъистаналъе история тана тарих Дагъистаналъ. Дагъистаналъул цо-цо чагӀазха. Гъоб нилъеца гӀадин, жакъа нилъеца балеб буго киниги гъодинлъидал цоги-цоги бакӀаздаги барал. Цо нужее бицине бокьун буго гӀажаибаб къиса, дие кутакалда асар гьабураб. Гьеб мажгит баялда хурхун. Гьеб мажгит буго гӀемерав чи жиндихъе жиб бихьизе вачӀунеб. Гьеб мажгит буго батӀи-батӀиял хӀукуматаздасан бусурбабиги, бусурбаби гурелги гьенир рачӀуна гьеб мажгит бихьизе. Гьеб мажгиталда цӀарги буго гӀажаибаб. Гьеб мажгиталда хурхун гӀарабаз бахун буго кино, цоги батӀи мацӀазда бахун буго кино. Цинги гьеб мажгиталда цӀар буго, гьеб мажгит буго жакъад Турциялда, Стамбулалда буго гьеб мажгит, Стамбулалдул рагӀалда бугеб цо пуланаб росулъ. ЦӀарги буго мажгиталда турк мацӀалъ Санки Йидим. Щиб гъолъул магӀна? ГӀарабаз гъолъул хӀал киноги бахун, киноялда абулеб бугоха мажгиталда цӀар «Каанни акальту». Нилъеца абилаха магӀнаги гьабун, цӀар буго мажгиталда «Дица кванараблъун телин» абураб. Гъолъул къиса буго гьадинаб. Цо пуланав гъолъул къиса бицун буго, гьаб Османская империя, гъолъул тарихалда бицараб бакӀалда буго гъолъул къиса бицун. Пуланав муъминчи вукӀун вуго Хайруддин Афанди абун. Гъосда рагӀун буго мажгит баялъул хиралъи. Доб нилъеца бицараб хӀадисги рагӀун буго досда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, гъосги муъминчи вугелъул, ахир къиямасеб къодаги божулев, гъосда ракӀалде ккун буго гьалегула жинде Аллагьас алжаналъуб рукъ базе кьураб рес. Анищ ккун буго, кутакаб гӀишкъу ккун буго гъосул мажгит базе. Амма мажгит цохӀо чияс бигьаго мажгит баларелъул, гӀарацги къваригӀунелъул кигӀангиха, гъос гьадинаб хӀукму гьабун буго жиндиего. Жив кваналелъул, чара гьечӀого къваригӀараб къадарги кванан, хутӀараб жо мажгиталъе нахъе лъезе. Чанго сон бан буго гьав чияс. Унев вукӀунго базаралде продукта къайцӀа босизе рокъобе къваригӀараб кваназе. Цо пуланаб анищ ккараб жо бихьараб мехалъ, пуланаб къас ккараб жо бихьараб мехалъ, Гъолъухъги балагьун, гъос абулеб букӀун буго, дица кванараблъун телин абун. Ва гъолъул багьа нахъе лъолеб букӀун буго чантиниб, мажгит базе. Чанго сон ун буго, чамалиго сон араб мехалъ лъикӀго гӀарацги данделъун бан буго гъос мажгит. Амма гъоб мажгиталъул буго гӀицӀго ункъго къадалги, ункъо бахун чӀараб къедги, кӀиго кӀудияб минаретги. ТӀад тӀохгицин гьечӀо гъолда. Ай, гъосул гӀарац гӀун гьечӀо мажгит базе. Гьадинцинги хунги вуго гъоб рагӀалдеги бахичӀого. Дидаги бихьана гьеб сураталъан мажгит. Амма гьеб мажгит тӀад тӀох гьечӀеб бугонаниги, гьеб росдал гӀадамаз жакъа къо щвезегӀан цониги нухалъ жамагӀат как жаниб къотӀизе течӀила. Гьагъадинаб бацӀцӀадаб нияталда бараб мажгит гъов муъминчиясе, гъов Хайруддин Афандиясе кири къотӀизе теларин абураб нияталъ. Гьеле гьадин цо мисал. Гьединал гӀадамал гӀемерал рукӀана. Мажгиталда цинги хурхараб жоялъул щиб жо гьеб батананиги, гьелъул гӀажаибаб хиралъи буго, гьелъул гӀажаибаб Аллагьасда аскӀоб тӀокӀлъи буго. Дов аварагасул заманалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо пуланай гӀадан йикӀун вуго, чӀегӀерай гӀадан. Гьабги ккола Муслимица бицараб кьучӀаб хӀадис, мажгит лъухьулей. Кидаго цинги аварагасда мажгиталде вачӀанщинахъе гъойги йихьулей йикӀун йиго мажгит бацӀцӀунейха. Гьанже цо къоялъ йихьун гьечӀо, кӀияб къоялъ йихьун гьечӀо, тӀатӀалго йихьичӀеб мехалъ, цӀехолеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда, дун нилъер мажгит лъухьулей йикӀарай гӀадан ккейила арел абун. АсхӀабзабаз абулеб: «Я Бичасул Расул, хвана гури дой». Ай, асхӀабзабазда цинги гъой гӀадан хвей аварагасда бицине ракӀалдецин ккун гьечӀо. Обычный гӀаданха, простой гӀадан, мажгит лъухьулей гӀадан, гьанже гьай хвеялъул аварагасда бицине ккелин абураб жо ракӀалде ккун гьечӀо асхӀабзабазда. Гъой хванин абураб мехалъ аварагасул гьурмал кьертӀунила, гӀалайгьиссалату вассалам. Цинги бахун вачӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Хадуб аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «Дуллуни гӀала къабригьа». Гьелъул хабаде ваче дун. Гъолъул хабадаги вачун, гъолъул хабада нахъаги чӀун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цин гъолъие, гъолде как банила жанаизалъул, хадуб халатаб заман гъолъие дугӀа гьабунила. Гьелдалъун нилъеда аварагас бичӀчӀизабулеб буго, диналъул вацал. Гьаб букӀунаха хӀадис бицараб мехалъ, гъолъул букӀуна фикъгьул хӀадис, ай гъобасан босараб шаргӀияб хӀукму гӀалимзабазул. ТӀоцебесеб хӀукму гъоз босулеб буго мажгиталъул хиралъи. КӀиабилеб иргаялда гъоз босулеб буго гъолдасан хӀукму, мажгиталда батараб чороклъи, къватӀибе босиялъул бугеб хиралъи. Хадубги гъоз абулеб буго, мажгит цин бацӀцӀизе кканани, мажгит бацӀцӀадго цӀунизе кканани цин базе кколила. Мажгит лъухьарай гӀаданалъе гьагъадинаб хиралъи, гьагъадинаб тӀокӀай гӀадан гъой йикӀин аварагас бичӀчӀизабураб заманалъ хабадеги ун, какги бан, нахъасан халатаб дугӀаги гьабун, мажгит барав, балелъул кумек гьабурав чиясе Аллагьасда аскӀоб кинабила даража бугеб. Гьебги абулеб нахъаса гӀалимзабаз гъолъие шархӀ гьабулаго. Диналъул вацал, дида битӀун абуни ракӀалде кколеб жо лъалеб гъоб. Мисалалъе, гӀемераб бачӀунеб бугоха нилъехъе. Цинги доба гьаниб гьаб мажгит балеб буго, цинги гьаниб гьаб мажгит балеб буго, цинги добаса инсан фонд, садакъа, кумекил абун нилъехъе гӀемер бачӀунеб буго. Нилъеца, дицаха, дида тӀоцебе ракӀалде ккола. Гьагъаб жо гӀуцӀарал чагӀазе, гъоб садакъа нилъеха бакӀаризе тадбир гьабурал чагӀазе баркала кьезе. Щайгурелъул, валлагьи, гьагъаб кӀудияб мажгит балеб букӀинчӀеб анани, гъобе кьураб садакъа я дир, я нужер рокъов хутӀулаан. Инсан фонд букӀинчӀеб анани, нилъер доб садакъа рокъоб хутӀулаан. Жакъа нилъеде аскӀореги рачӀун, дуего ахираталда бутӀа босе, дуего алжаналъул бакӀ хӀадуре абун, аскӀоре рачӀун, нилъедасан кумек тӀалаб гьабураб мехалъ гъозе баркала гурони щиб кьелеб, тӀокӀаб жо кинаб ракӀалде ккезе бегьулеб, гӀелин абурищ гъоз абизе ккелеб нилъеца? Валлагьи, гьеб жо муъминчияс абуларо. Цинги гьединго нилъецаги гьаб балеб авал мажгит, диналъул вацал, рукӀинзе бегьула гӀадамал. ГӀеларищ мажгит гьаралал абун, гьедин абула, дида лъала абулеблъи. Кинавниги чи муъминчиги вукӀунаро. Кинавниги чи доб ахираталдаги, доба Аллагьас къотӀи гьабураб доб алжаналъ базе бугеб рукъалдаги кинавниги чи гуро божун вугев. Гьелда божун гьечӀо кинавниги чи. Божулев вукӀарав анани, гьаб мажгитги нилъер, гъоб мажгитги, доб цоги садакъаги, доз рохуца холаго кьолаан, гӀелин абураб жо ракӀалдецин кколароан лъиданиги. Гьелцинги гьединал чагӀи ругонани, гьезул санги гьабуге, гьезул кӀварги гьабуге, гьезие жаваб кьун буго Аллагьас Къуръаналда. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر. Къуръаналда абулеб буго Аллагьас: Аллагьасдаги къиямасеб къоялдаги иман лъечӀел чагӀаз мажгит баларила. Гьез мажгитги гӀуцӀуларила. Гьеб мажгит гӀуцӀунгутӀиялъ, гьенибецинги садакъа гьабизе бокьунгутӀиялъ, садакъа гьабунгутӀиялъ, гьез жидецаго нугӀлъи гьабулила жал божуларелъи ахир къиямасеб къоялда. Гьедин абулеб гьезул хӀакъалъулъ Къуръаналда Аллагьас. Хадуб абулеб буго цинги, нилъеца доб авалда цӀалараб Къуръаналъул аят: «إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر». Амма мажгитал гӀуцӀулаха, мажгитал рала Аллагьасдаги божарал, ахир къиямасеб къоялдаги иман лъурал муъминзабаз бала мажгит. ЖакъалъизегӀанги гьедин бана, гьанжеги гьедин базе буго. Хадуб, диналъул вацал, гьелъ бокьун буго объявить гьабизе, лъазабизе бокьун буго, жакъад рузман бан хадуса. Доб гьатӀан къоялъул къаси мех щвезегӀан нилъеца объявить гьабулеб буго марафон. Гьадаб авал мажгиталъе садакъа гьабиялда хурхун. Садакъалъул хиралъи цебеги гӀемер бицана. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة». Щивла вугев Аллагьасухъе къарзалъе гӀарац кьезе бокьарав чи? Доб Аллагьас нахъе кьолеб мехалъ, чанго нухалъ тӀадги лъун нахъе кьезе букӀине. Валлагьи, кӀиябго рукъалъул цоялъуб чара гьечӀого гьеб жо букӀуна, я гьеб Аллагьас гьаниб кьола, я Аллагьас доба кьола. Гьеб щаклъи гьечӀого букӀуна гьеб жо. Амма гӀемер хӀалбихьун бихьараб жо буго, диналъул вацал. Аллагьас добаги кьезе тараб, чиясул ният хал гьабун, гьанибги Аллагьас жинца къватӀибе кьураб гъурущ, хӀакъикъаталда пикру гьабураб мехалъ, хал гьабураб мехалъ гъоб чантине дагьлъизе кколаха. Амма кинабго буго Аллагьасда кодоб. Аллагьас бокьухъе бокьараб рекъезабула, жинца чантиниса къватӀибе кьураб дагьлъизе кколеб букӀараб гъурущ Аллагьас баракатги лъун чанго нухалъ цӀикӀкӀине гьабураб. Ва хадуги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «الصدقة برهان». Садакъа гьеб бугила хӀужжа, гьеб бугила далил, сундуе хӀужжаги, сундуе далилги. Далил бугила гьеб, садакъа гьабулев чиясулъ иман битӀараб букӀиналъе, «على صدق إيمانه». Гьагъав чиясулъ хӀакъикъияб битӀараб иман букӀиналъе. Гурого, жинца гӀарацги къватӀибе кьун, кьунагӀан дагьлъулеб чантина бихьизе дагьлъулебха. Гьанже гъолъулъ Аллагьас данде кьезе къотӀи гьабиялда, гьабураб къотӀиялда иман, божилъи гьечӀунани чияс лъицаниги кьоларо, гъов божулев вуго. Аллагьас жинца кьолда рекъон данде кьезе гьаниб дуниялдаги ахираталдаги кьезе бугелъиги гъов божулев вуго. Гьеле гьеб гъосул иман битӀараб букӀиналъе хӀужжа бугила садакъа абулев вуго аварагас хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Ва гьединго Аллагьас Къуръандаги абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله فهو خير لهم». Гъоб, мисалалъе, садакъа кьезе объявить гьабураб мехалъ, кьезеги кьечӀого, цинги жиндиего чантиниб хутӀараб мехалъ, гьеб лъикӀин, гьелдасан рохун рукӀунгейилан нуж абулеб буго Аллагьас Къуръаналда, гьеб эзие квеш бугила гӀаксалда. «بل هو شر لهم». Гьезие квеш бугила гьеб, кьечӀого тей. Щайгурелъул кьунгутӀиялъ, бахиллъиялъ, къарумлъиялъ гьав жиндир вацас, жиндир мадугьалас, жиндир жамагӀаталъул чияс гъоб садакъаги гьабун, досие щвараб даража, досие щвараб макъам бихьараб мехалъ ахираталда, гьеле гьеб бакӀалда кӀиябго беразда ракӀалда сундаго бихьизе бугила инсанасда доб кьунгутӀи дуниялалъул рокъов жиндие квеш букӀараблъи. Ва гьединго бокьун буго, диналъул вацал, хитӀаб гьабун абизе, гьанив вугевщинав чиясдехунха, нужер ватани, мисалалъе, нужер тӀалабада гъоркь, нужер бербалагьида гъоркь ругел чӀахӀиял чагӀи, рокъор ругел херлъарал эбел-эмен. Цинги гьездаги щвезабе гьаб хабар. Гьезухъеги щвезабун, гьезги бутӀа лъун, доз кьеялъул кириги тӀалаб гьабе нужеего. Доздаги бичӀчӀизабе хӀадис аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго: «أيكم مال وريثه أحب إليه من ماله؟» Гьикъулев вуго асхӀабзабазда аварагас: «Я, нужер щивила вугев жиндирго боцӀудасан жиндир варисасул боцӀи цӀикӀкӀун бокьулев?» Цадахъ киназго цо кӀалдиса абулеб буго: «Я, Бичасул Расул, нижее киназего нижерго боцӀи цӀикӀкӀун бокьула нижер ирсилазул боцӀудаса». Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «فإن ماله ما قدم ومال وريثه ما أخر». Гьедин батанилаха, дур боцӀи кколила дуца дуниялда рокъоб кьун араб, доб ахираталде цебе гьабураб жо, садакъа гьабун тараб жо, кьезеги кьечӀого нахъе тараб. Гьеле гьеб бугилаха ирсилазул боцӀи. Гьебги щвезабе гьезухъе. Цинги гьебгӀан мустахӀикъаб бакӀги эзие букӀинаро кьезе. Нилъеца доб гьаб мажгит балеб мехалъги, диналъул вацал, гӀемераб абуна. Гьаб мажгит нилъеца садакъа гьабуниги гьабичӀониги базе буго. Гъоб мехалъ дида лъала кьечӀел чагӀиги чанги хутӀана. КьечӀого чӀеялда руцӀцӀун чӀанани, гьеб букӀана бигьаяб жоха. Кьезецин квалквал гьабулел чагӀиги ккана. КьечӀо гьезе, квалквал гьабуна гьезе. Гьезие рекӀехъе гуро, нилъее рекӀехъе мажгитги бана. Доб мажгит, доб авал мажгит гьадасан 10 нухалъ гьитӀинаб батила. Доб мажгитги, иншаллагь, базе буго. Цинги цоги ракӀ бохараб жо букӀуна. Мисалалъе, мажгит балаха. ВачӀун цо росулъ вугев рес бугев чияс бан тола жинцаго майлан мажгит. Яги къватӀисан гӀадамаз садакъаги бакӀарун тӀалаб гьабун гьединги бала мажгит. Амма хӀалбихьун, бицун, рагӀун лъараб жо буго. ЖамагӀаталъ жидецаго гъоркьоб гӀахьаллъиги гьабун, садакъаги кьун, хӀалтӀизеги хӀалтӀун гьабураб, бараб мажгиталъул жамагӀаталъе къимат букӀунеб буго. Гьеб цоги-цоги бакӀалда ругелъулха гьединал рачӀун цо чагӀаз бан тарал мажгитал. Азие къимат щай букӀунеб, щай гурого, диналъул вацал? Дицаги гъоб бутӀалъун бугелъул, дица тӀоцебе хӀаракат бахъилищ гъоба как базе, дие кири къваригӀун бугелъул, кири къваригӀунлъила гъоба бутӀаги лъураб. Гьединго дир хӀаракат букӀунеб буго, къасд букӀунеб буго, гъира букӀунеб буго гьав цоги чи гъов тӀаде вачӀинзе. Гъов тӀаде вачӀанагӀан чи цӀикӀкӀанагӀан дие кирилъидал цӀикӀкӀунеб бугеб. Гьагъадин нилъедаго гӀакъубаги бихьун щвараб, бокьараб рокъоб ризкъиги, заработкаги гъолъул къимат букӀунеб киниги, гьаб мажгиталъулги гьединго букӀунеб буго. Иншааллагь, нилъеца доб мажгит бала, диналъул вацал. Цинги гьаб жакъа бицараб хӀадисалдасан хӀисабги гьабун, бутӀалъизеги бокьарав, цинги ахираталъул рокъоб жинди батизеги бокьарав чияс гьеб бакӀалда бутӀаги лъе, цинги гьеб бакӀалда кумекги гьабе. Ва дица нужеда абулеб буго рагьун, цинги чанги-чанги чияс батӀи-батӀияб къиматги кьела дица гьабулеб жоялъеха. Дица цебехунги бицун букӀана жамагӀаталъул чагӀазда, дида ракӀалда буго гьеб бакӀалде дир рокъобе бачӀунеб, дие гуро, дир рокъобе бачӀунеб моцӀрол цо зарплата кьезе. Дица гьадин рагьун абиялъе, цинги дунгоги хӀинкъулев вуго цо рихьдая букӀиндали абун, амма нахъасан ракӀги парахатлъулеб буго, гӀалимзабаз абулеб бугелъул. Дуца цо киназдаго бихьун цо жо гьабураб мехалъ, дуца гьабуралда нахърилълъун гъозги гьабураб мехалъ, гъо киназулго кири дуе букӀунила, щайгурелъул дуца лъилила гъозе нух лъура абун. Гъодинги абулеб бугелъул гӀалимзабаз. Гьелъ, диналъул вацал, 20 000 гъурущ дица кьолеб буго гьеб бакӀалде тӀоцебе, букӀайила абеха дибирасул байбихьи, баракатги букӀине. Ва гьединго дица нужги ахӀулел руго гьеб бакӀалде. МоцӀрол зарплата. БакӀлъун кколеб бугони бащдаб зарплата. Ва, иншаллагь, нилъеца гьеб мажгит, диналъул вацал, тӀаде бахъинабизе буго. Рузман бан хадуб, нилъеца уже марафон объявить гьабураб буго официальный къагӀидаялъ. Цинги гьеб марафон абураб жоха, цинги бахъун, камерагун, кинабгун памяталъ нахъе букӀине гьеб жо букӀине буго гьатӀан къоялъ, радайса байбихьун. Цинги гьатӀан къо бачӀинегӀанги гьеб бакӀалда бутӀа лъезе, гьеб бакӀалда цогидазеги мисал букӀинеха, гьезулги ракӀ ахӀизе садакъа гьабизе. Гьеб жо гьабунани лъикӀаб букӀина. Нилъеца гьабунщинаб жо нахъеги абулеб буго, рихьдай гуро. Чиясул нияталда бараб букӀуна кинабго жо. Цинги нилъер буго группа росдалха, кьурас кьураб гъобе рехизеги буго, гъосе дугӀаги гьабизе буго. Цинги группада ругощин чагӀаз гъоб бихьизеги буго, гъолъул магӀна буго гъодин гьабиялъул цогидазулги гъоде ракӀ лъезе букӀине. Халалъун кколеб бугонаниги хасоги, нилъеца доб мехалъги бачана мисал нахъеги рагӀичӀезе, цинги лъаларезе рагӀун букӀине. Гьаб гъоркьисала гьадинаб заман букӀана гъоб, почти гьадинаб заман, кӀудияб мажгиталда эхебе гӀарац бакӀарулеб мехалъ. Дида ракӀалда букӀана цо 10 гъурущ кьун телилин абун. Дир мугӀалимас. Ва бачӀинахъего жинца 100 000 кьолел гъос рагьун кьураб мехалъ, дидаги ракӀалде ккана гъосул бащалъи кьезе. Гьале гъадинаб жо букӀуна гъоб, ракӀ ахӀула. Дица гъосиеги баркала кьола гъодин гьабуралъухъ, гъос гьадин гьабун гуребан дицаги гъодин гьабизе букӀинчӀо. Гьединго цоги-цогидазе лъала жамагӀаталъул гъодин гьабураблъи. Я Аллагь, къабул гьабегиха киназего садакъа. Гьединго гьеб гьабураб садакъаги, цинги мажгит балаго гӀахьаллъарал кинниги цадахъ рекъон, иншааллагь, Аллагьас нилъ цадахъ дораги данде гьареги. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.